Атайсал Республика форумы 27-28 апрельдә Өфө қаласында уда. Өсенче тапқыр оештырылған форум үденсәліктерін Башқұртстан Республикаһы хөкүмәте премьер-министрының беренче урынбасары Урал Килсенбаев менән барлайбыз. Хәерле иртә, Урал Таһирұлы. Хәерле иртә. Хәерле иртә, һеҙҙе студияла күреүегеҙгә шатбыҙ һәм тәү сираттан һеҙҙе яңы вазифа менән ҡотлау итергә рөхсәт итегеҙ. Яңы пландар ҡорып өлгөрҙөгөҙмө? Рәхмәт, ысынлап та яңы пландар ҡорып өлгөрҙөк дип әйтәйек, сөнки маҡсаттар, ул элек-электән ҡоролған маҡсаттар бар ине һәм әлбиттә быйылғы йылда беҙҙең Өфө ҡалаһы 450 йыллыҡ бик күркәм сара үтәсәк, йыл буйына үтәсәк һәм шул сараларға ла әҙерлекте бергәләп эшләргә тигән уйдабыҙ. Ысынлап та ҡорған маҡсаттарығыҙ халыҡ мәнфәғәтенә һәм беҙҙең мәнфәғәткә тормошҡа ашырға насип булһын. Атайсал проектына күзәйек. 2021 йылда республика башлығы Ради Хабиров идеяһы менән башланған республика форумы меңәрләгән кешеләрҙе берләштерҙе. Дип әйтһәк, һис тә яңылышмаҫбыҙ һәм бик күп был проекттар халыҡҡа ярҙам итте тип ауыҙ тултырып әйтә алабыҙмы? Ысынлап та шулай дип әйтә алабыҙ. Атайсал проектына килгәндә беҙҙең халыҡтың, беҙҙең ғөмүмән республикала йәшәгән төрлө милләт халыҡтарына хас юлау. Элек-электән ниндәйҙер ауылда булһынмы, ниндәйҙер ҡалала булһынмы, ниндәйҙер бәләгә берәй ғаилә тараһа, йә булмаһа һыу баҫһа, йә ут өйҙәренә ҡапһа, бөтә ауыл менән, туғандары ғына түгел, бөтә ауыл менән ярҙам иткәндәр һәм элек-электән беҙҙең халыҡта өмәт тигән һүҙ ҙә булған. Һәм ошо хистәргә таянып, беҙҙең хәҙерге Дәүләт Йыйылышы ҡоролтайҙың депутаты Гиндуллин Хөрмәтович беҙҙең мөрәжәғәте менән Раиф Аишҡа килде һәм Фәрит Хөрмәтовичтың идеяһы ғөмүмән ошо хистәргә таянып ниндәйҙер проект эшләү ине. Һәм ярты йыл эсендә был проект тормошҡа ашырылды. 21 йылда, мартта, 1 мартта Ради Фәрит улы был инициативаны хуплап сыҡты һәм проект старт алды. 3 йыл эсендә һанап ҡына сығарған беҙҙең сайтҡа ғына эләккән проекттарҙы алһаҡ, уларҙың һаны 25 меңдән артып китте. Инде йәлеп ителгән аҡсаһын һанағанда ул 1 миллиард 300 миллиондан ашыу. Һәм әйтеп үтергә кәрәк, был аҡсала, был суммала бер тин дә бюджеттан йәлеп ителгән аҡса юҡ. Федераль бюджеттан да, республика бюджеттан да был тик бына беҙҙең меценаттар, беҙҙең ярҙам итеүселәр, атайсаллылар тип әйтәбеҙ хәҙерге мәлдә, уларҙың ғына аҡсаһы, уларҙың ғына көсө һәм халыҡтың көсө әлбиттә. Ысынлап та, үҙеңдең тыуған ауылыңдан сығып та, ҙур кеше булғас, аҡсаң булһа, үҙең тыуған ауылға ярҙам итеү ул бик хуплы эш дип әйтергә кәрәктер. Шулай уҡ та һеҙҙең өсөн, Урал Таһирұлы, Атайсал нимә ул? Минең өсөн Атайсал ул минең ауылым, минең тыуып үҫкән ауылым, Һатлыҡ ауылы, Күгәрсен районында. Һәм инде Атайсал ул минең ата-бабаларым торған урын, йәшәгән урын һәм Атайсал ул минең ата-бабаларым ерләнгән урын. Шуның өсөн проекттарға килгәндә, һаны яғынан килгәндә лә ҡарағанда, сифаты яғынан ҡарағанда ла иң күп проекттар ул зыяраттарҙы тәртипкә килтереү менән бәйле. Һәм артабан килә инде шишмәләрҙе тәртипкә килтереү менән бәйле. Артабан килә мәсеттәр төҙөү, төрлө сиркәүҙәр төҙөү, храмдар төҙөү. Мин инде быны халыҡтың, кешеләрҙең үҙҙәренең эске тойғолары, Атайсал менән бәйләнештәре, ата-бабалары менән һәм ата-бабалары киткән урын менән, йәшәгән урыны һәм туған урыны һәм киткән урыны менән бәйлелер тием. Шишмәгә килгәндә, шишмә беҙҙең йәшәү сығанағы. Шуның өсөндә шишмәне эшләүселәр бик хисап, мәҫәлән, Йәнсүрә районында был шишмәләрҙе төҙөкләндереү яғынан улар алдыңғы рәттә килә. Инде шишмәне рәтләгәндән һуң ул шишмәнең яҡшылығын тип әйтәйек, шишмәнән һыуын эсеүселәр үҙ ауылынан ғына түгел, үтеп киткән кешеләр юлсыла туҡтап, үҙенә һыу алып, артабан юлын дауам итә ала. Ысынлап та ебенә. 27-28 апрельдә Торатау конгресс холлында уласаҡ 3-нче Атайсал Республика форумы үҙенсәлектәре тураһында ентекләберәк.
Гомман проект старт алғас, бұл проектті нисектер үстерерге деген уймынан яшаған сақта, бір ел өткенден бұл форумды ішлерге болдық. Сөнки проекттың бір түп мақсатын әдірәк икенселік тәфіратлайынық. Ол біз ситке, Башқұртстандан ситке кеткен өдебіздің яқташтарды, мұнда елі бейтерге, оларды бірләштерге, кері қайтарыға, ябылмаға, туған яқтарына нендер хистойғыларын уятырға, кімні уянған оларды қайтарып қуандырырға деген мақсат мұнан ойыштырған инек. Үдебізді хизмәйінсе, хизмәттен, бұлтыр икенсе форум өткен сақта, ол ситтен келген гіне біздің яқташтар үшін түгіл. Біздің республикала ауылым, қалам деп янып ешеген кісілер үшін де нық тәфіратлы сора болып сықты. Район түрлі райондардан біздің 200-ге яқын қонақ келді бұлтыр. Һәм олар бір-біріменен аралашып, бір-біріменен проекттары менен бөлішіп, өздерінің недер сердәрін бір-біріне асып, проекттардың тұрмышқа ашыру сердәрін бір-біріне асып, қуанып, қайтып кеткен сақтарында олар сондай бірдем нендейдер ейлған бір емғетке оқшап кетті. Һәм шының үшін бұйылғы елда енді біз өдебіздің форумда әдірләгенде бұныла көзі онда тұтырға тырыштық. Атасел проектында шулайықта Башқұртстанға Ресей кемелінделі білдәлі шәхістер актив қатнаша. Урал Тахирұлы, ошы қақта бірнесе өт? Сынлапта, мұна елда біз өдебіздің көрінікілі яқташтарыбызды сақырға тырышабыз. Мәселен, елда біздің Атайсал форумын сетті қылдырмайынса, Салават Александр Щербаков келі. Һәм ол сынлапта, Мына қой бір кішілер, көрінікілі кішілер өздерін көрхәттірге келе, Салават Александрович ол әр бірі менен аралашқығы келген хамақ келе, һәм аралаша, һәм бір райында өзінің недер туғандарын таба. Шулай айтып, ол нық қызықлы, һәм фәһімлі, һәм ол өзіне шул хәтлім қарағатлық ала. Бұйылғы қонақтарға келгенде, енді, мәсәлән, шул біздің Букаев Геннадий Иванович, ол ұдақ елдар вице-президент Роснефттің вице-президенті болып эшләне. Шулай Иванов Сергей Иванович, ол біздің нефтегазовый сәнғатта Рәсей кемелінде көрінікілі кіші. Мәсәлән, шул Иванов Сергей Ивановичтың Атайсалына келгенде, Мәләуіз районында, Салауат қаласы іргәһендә Столировка деген ауыл бар. 2000 елдарда бұл ауыл ғыммен бүткен тегінде бұл. Сөнки 14-15 кені үй тұрып қалған. Енді Сергей Иванович бұнда юл қала, асфальттан юл қала, газ өткері, часовны төдөй, зияратты тәртіпке келтірі, һәм өзінің недер туғанын бұл ауылда старост етіп қалдыры. Хәдерге мәлде, бұлтыр мұна біз Атайсал форумы, Заналь форумында онда өткергенде, Мәләуіз районында иніп сықтық, көрдік. 60-қа яқын түзік, 2 қатлы, зор, матур үйлер халынған. Һәм инде іргәһендә 200-ге яқын түрлі ер билемелері бүлінген, һәм тип-тидер ала хатып алынған. Келесекте бұл 200-ден ашау, 300-ге яқын үйлі, зор үйлі билемәлі ауыл боласақ деген. Бұна оның Атайсалы. Ол юлхаларға ярдам еткен, газ өткерген, һәм оның ауылы яңы хулыш алған. Шулай біздің қонақтар арасында ол Алибаев Тимур Лазович, оны бүтәһеле біләлер. Ол елда біздің Атайсал форумына келе, әлігі мәлде ол Qadan техник университетінің ректоры болып эшләй Қазанда. Шулай бүтәһенеле билдәле дип әйтсәк яңлышмаспыз. Біздің Контюков Рафкат Абдулхаевич деген кеше, ол шулай Казань оргсинтезда эшләп килә, һәм Контюковка деген авылда бүтәгедә ишеткәне бардыр. Сәртан ыргәһендә ул матур халынган мәсҗид. Ысынлап та ул авыл ыргәһендәге мәсҗидтә хатта никахка барган яшьтәр арасында зур сиратта булганы билдәле. Һәм инде без шулай көтеп калабыз, үзебезнең якташыбыз Ишмөхәмметов Айдар Айратович. Ол біздің ковид вақытында сығаралған дарулардың авторының бірі.
Һәм ысынлап та безгә ысынлап кызык булыр дип ышанабыз. Бұл инде безнең күренеклегенә якташларыбыз. Гомумән 1000дән ашу кешене көтеп калабыз. Әлбәттә безнең Конгресс-холл бинаһы айрым концерт залы 1000гә кешене һәйдәр алмай, шуның өчен берничә катта тура трансляция аша яшьтәрдә лә ясакбыз, тура трансляция аша yetkерәсәк. Бына шулай Атайсал Республика форумы бик һәйбәт югары кимәлдә үтһен дип теләйек һәм ысынлап та шундай якташтарыбыз булганда республика алга китер дигән ышаныста калабыз. Студияла кунакта Башкортстан Республика Хөкүмәте премьер-министрының беренче урынбасары Орал Килсенбаев булды. Әңгәмәсен рәхмәт. Рәхмәт.